Aja. Ie leq muri ne. Hah? Ie leq muri semeton si Mustafa ie. Geng kance nie. Halo, Bapak. Eh, silakan. Bapak. Halo, geng. Ngapa? Dakaq menu bakso. Halo, geng. Sini, Bapak. Apa kamu bilang tadi? Mustafa. Wah! Ngerokok kotak ya, kah? Aja. Aja, no. Raden. Hah? Raden Mustafa. Coba. Oh, halo. Ampunkan hamba, Raden Mustafa. Satu, dua, tiga, empat, enam, enam. Selamatkan, ampunkan saya, Raden Mustafa. Kurang ajar kamu. Ini sebenarnya ada ampunkan hamba, Raden. Mendingan dengan lupa. Tanana, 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 tanana. Woi, ini berani. Oh, pengalaman, belakang dia sakit, batok dia sakit. Bodoh kamu. Kok jauh? Apa, Paman? Selamat datang. Selamat datang, Paman. Ampunkan hamba. Tiang kaji tunas rukun akal doang. Apa? Apa nih paling jadah? Apa sih muni baru? Tiang kaji tunas rukun reme. Apa kena geremeh? Nih, ada geremeh nih. Ndeq kanggo roro geremeh. Senjata ke jauh. Dia bawa senjata, saya juga bawa senjata. Ada. Saya dididik pendidikan 3 tahun. Anak empat tuh ada pelot. Ndeq ketahu aku nih dari security MBG. Barang laun tuh, pemimpin kebedung. Lamun tebeng MBG, ada sekian. Dekat, Mas. Besok empat MBG ya. MBG ya. Pantas kamu. MBG ya. MBG ya. Pantas kamu. Kurang ajar. Ini pacu dah nih. Apa? Inggih, Raden. Oh, Raden, ampura, ampura. Ampura, papa tadi ya, ampura. Adik, para gede pelinggih. Ya Allah, kesehat, ya. Ya Allah, boleh betis, ya. Pira bulan ni? Kurang ajar kamu. Baru 2 bulan. Tes urin, pelinggih. Harus tes urin. Apa? Tes urin aku positif kehamilan. Buat apa itu, Bapak? Anu, 2 bulan kan? Kan saya laki-laki, Bapak. Oh, lupa. Bung, ABG. Kakak, suruh tes urin, Mama. Sekali-sekali, Paman, kamu tanyakan, kenapa dikumpulkan, Paman? Dong iya, urin, Pak. Banyak. Raden, panggil gini. Ampura, Raden. Mari, Ki. Sopan-sopan dengan anak kelas ini. Sudah, Paman. Raden, Raden. Kamu? Kamu? Ngisi. Ah, ini, ada sepuluh, cukup, sepuluh. Senjata makan tuan, ah. Sepuluh, tuh. Ya, cukup, Pak. Sini, Kak, Pak. Ada. Tuh, Kai. Ada. Sudah, Paman. Nunasa napi araq pun kaji tempoh. Napi araq, Raden? Bejaga golek MBG, si empoh kaji nunasa napi perlu lalu. Ya, memang begitu, Bapak. Dari tadi aku mencari kamu, kalian berdua, Bapak. Nunasa napi araq? Begini, Paman. Ya, bagaimana? Begini, lanjut. Aku ingin menceritakan tentang mimpiku ini, Paman. Lu napi mimpinya? Tidak, napi mimpi. Apa kamu bisa menafsirkannya, Paman? Ya, siapa tahu. Tempe juga bisa. Tadi malam, ya, aku bermimpi, ya, bahwa rembulan jatuh ke pangkuanku. Aneh. Astagfirullah. Dia berkali, Raden. Hah? Ini mimpi, Paman. Oh, mimpi. Berketat. Raden, kenapa? Kita nanya kayak takut. Ya, silakan, Paman. Peran-peran Mas Fajar. Raden mimpi. Weh, Bung. Enggak tentang sih. Beri papuq lain nu. Salah mimpi nu juga. Coba, Paman. Apa dia lecokan? Bulan, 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 bulan. An. Lamun ye belengge, berarti nu solah. Terus, Paman? Laguq oleq dalem mimpi pelinggih nike ndeq keberatan, si bulan kebeleq soal. Mimpi, kancut, mimpi, mimpi. Ya itu. Ini tentang mimpi, Paman. Nggih. Mamu maraq nike. Solah. Ande terlalu mancing, duit mauq. Terus, Paman? Lamun terlalu midang, lantong-lantong papuq toaq masih berangen untuk pelit. Disolah. Ie terlalu memburu, mauq, pokok solah. Begitu, Paman? Ya, begitu. Nah, justru itu, Paman. Aku kepingin sekali pergi berburu, Paman. Oh, lamun maraq nike daweq, sang-sang ie jage petunjuk. Aku kepingin sekali untuk melihat di luar istana. Oke. Sambil kita berburu, Paman. Oke. Mah, ane arep nike. Ane beselepas-selekep di kebesalin kah petugas juga. Jangan tengok. Jadi patih harus tegak, jangan bongkok. Kita harus, Paman. Kita harus bersama, Paman. Oke. Ini ngapa nih, aruan teh? Bagaimana, Tokok? Ledah sabar. Karena aku kepingin sekali berburu di luar sana, Tokok. Raden. Lamun lalo, laq dokter no, harus jauh sana. Iya, Paman. Apa selalu di langan, ah? Kamu persiapkan, Paman. Oh, beres. Nanti kau. Tahu pekengan. Harus ngetik. Oh. Kamu bawa semuanya itu, Paman. Siap, Paman. Siap, Raden, siap. Mari, Tokok. Kita akan segera menuju ke tengah hutan, Tokok. Mari, Semar. Silakan. Dinda Patih Semar, silakan ikuti Raden Mas Sanjana. Kamu ikut dari belakang, Tokok. Baik, silakan Raden Mas Sanjana. Kepada ini masa lanjut kita berjalan. Ini masa lanjut kita berjalan. Juga kita Supaya tenang. Pada ini waktu juga kita juga. sudah sampai di tengah hutan, Paman. Benar yang mulia, Raden Mas Fajar. Yo. Araq lulung kayu juga. Lelah paling aneh, dia jak kecelak lampaq. Apa kecelak lampaq, Mas? Udah serang sampai tunda, udah kembali. Karena, Togok, aku sangat capek sekali. Apanya? Bagaimana kalau kita istirahat di sini dulu, Paman? Oh, ini istirahat. Biar dulu, biar dulu. Silakan kalian berdua untuk mencarikan air, Paman. Ya. Oh, gampang baik deh, deh. Cocok tahu deh, anak. Tinggalkan sejenak perjalanan Raden Mas Fajar bersama Togok Semar. Kemudian, bagaimana perjalanan? Tidak Bakul bersama Mak Bakul juga dengan Jin Jaya. Aduh, bareh ngoneq-ngoneq nyen landing kanak seni. Ya rue tak tedem dong mate mah. Payuk sudah-sudah. Hei, ya ala ambang kabaru dene tedem mun kene dah. Ngira ando ada bareh landing bareh. Dah. Berembeh kita jaga anak garing makan ngilu tedem mani di bawah makan. Begeong-geong lupa apa? Apa tu? Kadal benjek-benjek ni. Apa gawe netu leq bawah makan makan benjek-benjek. Ngorem bau koma ketua-tua apa wah ngorem tu. Apa gawe? Oh, duduk dulu, majik mati ketuan. Ayah, kita tidak pernah ke mana-mana, Ayah. Kita semua ada di dalam rumah, Ayah. Saya leq bawaq komaq leq rempung putih no. Aku tidak tahu, Ayah. Nyate lolon putih no dalem menentan. Tapi bukan kami, Ayah. Ndeq patu-patu dan ndeq iya kamu. Benar, Ayah. Ndeq inaq no. Mungkin ibu masih di dalam, Ayah. Oh, lamun ndeq meni jaq. Bare kamu sekelandeng bare. Lamun mule ndeq kamu saq kancen telu, Bang. Oh, ni bare jaq paling kocet nani. Iya, jaga leq rempung tereng no, Bang. Wah, kebele rempung tereng no. Hah? Wah, kebele rempung tereng no, ini nak. Hah? Wah, kebele. Wah, kebele rempung tereng no, makan bejek-bejek. Apa gawe matu? Segerah me iya tengah sekolah. Nina kecil ni. Be, nanya dendam kamu. Upaq saq baru. Laguan. Goyang bawa komaq no nani kamu. Saya ingat dait meno. Nek kadu ni. Wah, cerewet, cerewet. Mah. Wah, mana kau hitam begeung begampe lebak omaq. Iya sudah lagu ah. Ndeq tao, Amaq. Engke belo ndeq tao berajah. Ndeq tao. Ya Allah. Apa-apa lagi. Pokoknya ndeq pati jangan kodong. Lancar kamu. Mana? Timbang gamaq gagah bawan kupang. Turun ya, Pak. Ayo, mulai seneng baik jadi anak. Aku dia ini along dengan mulut. Terus, baik, terus. Araq ongkos suare ni. Oh, leq pondok penuh. Ayo, teh. Oh. Mulane Kakaq Makol, maraq ruan suare atau maraq ruan dengan begelewas. Begelewas dateng leq balen tite atau leq pondok. Manoneq, manoneq kengat dengan tie anu sang ndeq perlu kena angen jage. Oh, laguq sementare. Tim doang. Oh, laguq sementare saq ndeqman pasti berita suruh anak kecil aye. Hah? Bener-bener suruh anak kecil aye juluq gede. Bibi. Oh, apa nih? Ane di bener-bener suruh pasti di juluq sekali ini. Oh. Ane di dia nih. Ane di dia nih. Baiklah, Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dateng payu dia. Innalillahi. Waalaikumsalam. Sai te sampi te ngeramu leq raun dengan tempok padet ke coba. Ndeq nak. Yang sampi. Bembeq endah kance metu. Hah? Bembeq. Bembeq. Oh. Siap aja. Hei. Orang inaq kebayoq. Hei. Ate kete julau. Ben lai. Araq, tapi tak sedaq kacak dengan. Bembeq endah no iye. Mana ese pirang metu? Ya, itulah. Awak-awak ni, awak. Aoq, ade. Mencuri dengan tiang. Ndeq ketuk tiba naik bebek senget polak naik due. Polak. Aoq. Woi, Bung. Waris toe. Perkenalkan. Nenoh Ring. Ini bulan ane. Eh, baru leman dua, sai pesolah suare ngering-ngering. Itu adalah suara saya. Weh, solah suare tiru. Solah. Aneh. Coba. Tiada lain, tiada bukan, itu suara saya. Coba. Coba. Ada suara mana? Coba sai kancet kali tahun ni. Angkat coba. Aku. Hah? India. Eh, apa-apa, kok keteng suara enggak? Dangdut, India, Sasak, Jaipong, Air Kodo Tanjung Luar. Baru merdu si dengar suara ini. Angkat lele lah, si kamu sulit bae ini, yo. Macam mana nanya ke? Hah, coba lemah. Aku pendek kamu kata. Timbang idi kakak ande iya. Oh, lagu dangdut sone. Lainan, lainan coba. Lagu dangdut sone. Iro asik, lagu wong kamu. Oh, iro asik. Oh, iro asik. Lamun belagu aku di tau di Tegal Toaq. Oh, men. Tetean. Dia kebeli pokok toaq. Nyetek, beli dengan toaq ni. Wah, meran. Wah, lanjut. Ayo, udah suara mana? Ya. Si buah nama dia. Anak jago. Ah, buta. Buta. Oh, buta. Lalu, buta. Weh. Mangkol. Ini lain. Saya jadi suara sebaru. Baik, pancing baru, batu-batu saya. Nenek kira nyepu-nyepu. Suara saya. Hai. Ah. Yau. Sendiri. Sendiri. Araan. Kembe. Hai, kancil baru. Hai. Jujur rentan. Kan kancil kedua. Lendeq berugong, toaq muah, ambu tanaq, ambu muah. Ya Allah, kata tu, kata dua. Lendeq berjajah, dia mati, kamu toaq-toaq ini aja. Ya, aku saling nyebut kancil senine. Ndeq side besuare, coba aneh. Leman laeq, leman baruq, lepus leman kene ini, bedoe keturunan, anakku nyang kernani, dia bekeparan aran nama bangkol, isi dengan liwat. Meno sai besuare baruq no meno. Ngedel nang jari un. Bek, bek dengar. Hah? Apa nangis? Wan kembe. Apa, apa, anak, apa, apa? Kembe deh. Kembe, kembe. Aja nangis, anu. Boleh kamu. Apa, apa, anak, apa? Kembe. Apa, anak, apa? Wah, kembe, apa? Nah, aneh. No. Wah, kembe. Mbak. Dia, dia kembe, kembe tumbak. No. Beli tumbak, oh, ni. Lah, sing tao diumbak dengan anu kembe, kembe. Kembe, anak kembe. Tiba-tiba apa-apa, tiba-tiba. Mbak, mbak. Ya, salah. Apa, dia ngako-ngako, dia lengkeh. Kali celana. Oh, kali celana. Apa betul? Arah anu ngako-ngako. Nonjok kita apa? Ya, kali kembali ini tuh, mbak, anak dadah. Apa anak apa? Atasan, atasan nanu. Dedo anak dedo. Apa anak apa? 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 Lewat tiwo, lewat tiwo. Apa? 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 Berembe? Tidak boleh terima cakap. Apa anak apa? Belian kacang. Baso anak, baso, ah. Kacang, kacang, anak, kacang, ah. Apa, apa, anak, apa, apa, apa? Apa, apa, apa? Tidak. Apa? Uju. Aku doang saq nyepen ndeq wah mele saq meno. Weh, embe lucu ndeq araq apa-apa dengan. Ah, lupa. Aneh, belai senoq menoq ante nangis. Woi, pire umur? Beleq-beleq mele nyusu. Pire umur? Ya, betul. Kembe? Raq beruwun ni. Ah, udah mati, wo. Udahan, jam 4 nanti, wo. Langsung jam 2. Ah, jam 2. Dia muda anak? Darah. Mele muda anak? Mele. Mele muda anak aku ni. Apa tentanan ni ada? Weh, Bu. Ni. Ya, lah. Ya, lah. Wah, gawe, saq bilang malem, ah. Wah, macem mentah. Engko beq palang kedue sembahyang. Wah, macem mentah kesodok. Lamun mele bedoe anak, betang kayu ebat, menteraan. Tao dengan meni. Tidak bejajah. Pengen palang, pengen palang, aku boyak. Awak, aku jangan curiga. Be, pokok kamu minum oat aiq saq wah menteraan. Sekali nanak, due longkang. Ila beranak basong kan due telu longkang. Basong dari, lamun ndeq nganak, lamun ndeq nganak senine kedue longkang. Saya kan sudah, saya tidak pernah ngomong, tapi you yang bilang basong, ya basong lah. Oh. Paman? Adi, ampure. Araq kancen laguq berhubung, semalam itu. Kenapa, Paman? Araq kancen laguq udah boleh ngaku, semalam dulu. Menang dia dulu. Suara yang bagus tadi itu. Nah, dia dapat menang dia. Hei, ada kawan yang burung. Kali itu, tuan, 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 batal, betul. Bau jalan untuk obat kecil, baru nak bebeng wande. Ndeq kanggo harus setia. Anu nyerep, ndeq kanggo. Kau ndeq kanggo dagang kau, ngiring dia beranak. Mau perasaan diri ni, asok-osok mulai tekan maraq bebek mau bedia. Ah. Nah, nah, pokok, aduh, pokok. Ndeq tahu. Nyerepek lagi. Ndeq tahu. Harus setia syarat. Amat. Iya. Baru nempat tepar. Tutup bakso. Ndeq mau dilupa mantre setan. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, enak. Ya. Pokok mah inam dia mau, wah, anak. Lah, maraq rase nanu, maraq rase naik minyak. Maraq ron, ndeq maraq rase, teh kocok. Ndeq. Maraq rase naik gelas. Nah, anu hebat kan ni. Ai. Mate. Maka mentirun mate, mo. Mate. Mulai beraksi oatne. Angkang. Meleng-meleng lalu endengan, kasih MBG nu tu berdua. Anak angkang. Makan beloan luar hidung. Belum bisa beloan masih kebongong. Saya mau. Mangko sekali tenganak mau telime. Seberaq. Araq due, apa? Paman? Palang aku. Palang, bagaimana, Bapak? Palang kau. Aku teboyak. Aku palang aku. Ah, oh, palang-palang. Aku ingin cari yang bagus suaranya tadi itu, Paman. Burung kepalang. Palang je. Lemaq jam setengah balik. Palang je. Iya, kurang mempan, waduh. Burung kepalang. Palang je. Eh, palang. Ndeq, palang tawar menawar. Burung kepalang aku. Ngirim lagi, jaga sini aku nih palang. Itu. Ah, tak terasa ya ini. One, two, three, four. Ha. Parah ke dengan, parah ke kena toko. Wudu. Waduh. Ah. Alah, tolong, tolong malik, tolong malik, tolong. Burung kepalang. Paman? Ah, boyaq tadi. Boyaq dah. Bawa. Nah, naraq. Binau nyebut dah. Ah, naraq. Bawa koma dia gitu nyebut. Apa kamu dapat itu, Paman? Paman Gembong. Haji. Alah, lelah ke boyaq. Coba pelinggih garing boyaq. Loh. Di sana, ngelangkep di sana saya buka. Di sana dia ngalaq, di sana saya pelangkep. Tidak. Tapi jelas-jelas ada suara, suara yang bagus, Paman. Oh, pelinggih boyaq, be. Ya, pelinggih boyaq. Lelah ke boyaq. Baik, Paman. Tunggu aku di sini, Paman. Ya. Tunggu aku di sini, Paman. Tadi ngambil kelai. Ya, nah, kalau tunggu, ya, tunggu. Nah, mangkak aku bae. Ya. Aneh, umbik tuan. Wah, mana? Bare gampang, masalah umat saq due ni gampang. Nah, gampang. Balik melaku. Mungkin cili dari dukili.